Iyayiba mandundu imeko yempilo ka-Anesipho Lukashe wasemakhanda eMpuma Koloni. Le ntombazanana iqale yahlaselwa yinto eziveze njengethambo elixinge ezinyweni kanti kuqala komhlaza osemlonyeni. Umdidiyeli weendaba zethu Ntsiki Noyiya nomfoti uTebuho Ntorwane batyelele le ntwazana ze basiqulunqela le ngxelo. Kunyanzeleke ukuba u-Anesipho afuduselwe eAdo eGqeberha ngenxa yobuzaza bemeko yakhe nangaphandle kokusondelela unyango, kodwa neqhosha elingenantunja linqongophele. Nanjengoko utata wakhe ejongene nabantwana abahlanu uthi lo mhlaza waqala mayana. Iqale iliqhunyana encinci apha ezinyweni. Uthe kuye iba ngathi kukho into elapha ezinyeni like umvungulo, emane uyivungula laa nto, emane uyivungula. Waya ekliniki kwathiwa lithambo elisentsinini. Uthi uhambile amaziko onyango emva ekhaya eMakhanda wamsa naseLivingstone eGqeberha, kodwa iya icikideka impilo yomntwana wakhe. Kungokunje ubongoza nawuphi umsamari olungileyo onokuvula isandla abinze ngoncedo hleze inganyangeka intombi yakhe. Ndibawela mna noba lutyando noba kwabagqirha ke bangabaziyo bayabizwa abaziyo zintoni. Kunosikwa laa nto mhlawumbi kungabheteke, kungangcono kuye. Ukanti umnumzana Majola ujongene nemiba yabantwana utyhole abezempilo ngokusina sekuqhwatyiwe. Abazali abakwazi bona uba bangadiagnosa kuba thina singaba umjongo umuntu etyebile kuthi uyamdlikidla into emdlikidlayo okanye ubhityile udawo uyaphela. But amaziko empilo kuba abazali baqale kwangoJuni ukuhluma kwale nto. So ayingabo abamfeyileyo, awenzile umsebenzi wabo, wafeyilwa ngulowo bekumele uba uyibonile ingxaki akayibona. Kwinyanga ezayo u-Anesipho uzawuqalisa inkqubo ye-chemotherapy. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eAdo eGqeberha.